Саха сирин улуустарын уһук түөлбэлэрин биири да ордорбокко, сорох сиргэ оҕо сааһым сороҕугар олох оҥостон туспа ньээкэ уйаламмыт, үлэһит буолан сириэдийэ сайдыбыт сирдэрим, быһатын эттэххэ бүтүннүү кэрийбит киһи. Саха Республикатын Общественнай палаататын сорудаҕынан урут олох үктэммэтэх Эбээн Бытантай улууһугар Саккырыырга биир үтүө күн операторбынаан Александр Слепцовтун көтөн күпсүтэн тиийдибит. Уруурҕуурум диэн биир. Манна мин бииргэ үөрэммит үөлээннээҕим учуутал Гаврил Ильич Горохов олорор. Самолеттан түһээт да дьикти салгыннаах дойду эбит дии санаатым. Толору түөспүнэн эҕирийэн салгына дьэҥкириттэн бэл туймаарыах курдукпун. Дьонун күндү көрөөччү мин харахпынан, мин сөҕүүбүнэн-махтайыыбынан Бытантай ураты дьикти олоҕун көрүҥ, ылыныҥ. Ансамбл бу 1975 сыллаахха агитбригаданан тэриллибитэ. Оттон кэнники аҕыс сыллар хаҕаланыыларыгар били хуолта төһүтэн биһиги танцевальный ансамбл диэн буолбуппут. Ол ансамбл быдаата диэн улчаал диэн эбээниттэн перевода буллаана эйэ доҕордоһуу аргыс диэн. Онно сылдьыбыт кыргыттарым бу бары ол хаҕаттан эдэр эрдэхтэр хүүрбэһаастара сылдьаллар, баччааҥадылын күлү сылдьабыт. Репертуарбытыгар этнофольклорнай диэн туох баар эбээннии, хакырыыр эбээннэрин геннэрин ылаһатыыбыт обряды, обычаи диэн диэммит. Олору постоянно ыытабыт. Күлэр буолла туох баар танцы народов мира диэн буолар. Ол иһин ону барытын ылаһатыыбыт. Уолаттардаахпыт. Ол уолаттар билигин пока хуохтар. Онно манна сылдьалар. Уонна буолла манна алта эрэ уолбатах биһиги уонтан тахсабыт кыргыттарбыт эмиэ. Хатаан кэлбэтэхтэр хорохтор куоракка кэлэн бааллар. Маннааҕы үһүйээни үҥкүүлээбиттэрэ диэн кэпсииллэр дии туора эттэ. Ол буоллаҕына кыыс хадаары мин аан бастаан оскуола оҕолоро туруортумуп. Ити буоллаҕына хэттон тоҕус сыллардаахха туруорбутум оскуола. Просто учуталлар бэйэлэр этэннэр эн туруоруоҥ дуо диэннэр туруоран көрдөрбүттэр. Онно бараннар куоракка бараннар ол первый хайхана кэлтэрэ. Ол кэнниттэн мин буоллаҕына бу кыргыттарга туруорбутум. Ити буоллаах уонус сыллар началаларыгар этэ. Олон туойбутунан биэн халбахте барамыт куоракка бараммыт переместэрин ылбыппыт кыыс хадар диэн маннааҕы номох. Туох туһунан номох? Аны хетте кыргыттар нирбили көһүнэн кэлэннэр Хайын аайы кэлэн көрсөллөр. Ону буллааны били бэйэлэрэ семьянна бары бииргэ мустан онон манан олороллор атнатын семья. Ол онно кыргыттар бары мустаннар буллаана тухтуллар. Истэнэллэр, имиттэллэр, холобур бандык харыы таҥастарын тиктэллэр. Кыскадар диэн эбээн норуота хайын аайы били мустаннар күнү көрсөллөр, айыны көрсөллөр. Ыал аайы бары кыргыттар даах буллахтара дьэ. Ол кыргыттар бары мустаннар бэйэлэрин кэпсэтэллэр, хекиреттэрин кэпсэтэллэр, инникелерин ханыыллар, иҥиннииллэр уонна тыс имитэллэр, бурдук таба тириитин имитэллэр, бар туохтарын оҥостоллор, киэргэллэрин оҥостоллор. Ол курдук мустубуттара хэтте кыргыттар. Эмискечче он онньуу дьаннар буллана биир өмүрэх эмээхсини ыстырыстыыллар аттыларыгар баар өмүрэх эмээхсин. Ол эмээхсин аахайбат курдук буолар, онтон кыргытта туран үҥкүүлүүллэр. Ол гынаһан дьон онньооннор били бэйэ-бэйэлэрин баттахтарын баанан кээһэллэр. Баанан бараннар хүүрэ хүүрдэ хүүр, хээжэлээ да хээжэлээ буолаллар, үҥкүүлүүллэр. Ол гын хараттахта ол эмээхсиннэрэ буолла эдде одда кыһырдаажыгиннерге баран биир кыһы үтэр. Ол була ол кая өддүгэр ман. Ол каяттан биир кыс барбыт, ол кэнтэн бары барбыттар. Ол баттахтарын иилисте хажар буоланнар. Эти курдук туохтаах онтон ол туоха үһүйээни буоллана туох дииллэр. Хайын начало лета буолан даана каталыктар кэлэ наһаалал кыргыттары туохтара диэн. Куттара. Ол курдук буолан хаалбыт диэн этэллэр. Ону хетте тетирик мастер үүммүттэр эгин диэн кэпсииллэр холобур. Ону холобура манна бии онну каялар элбэхтэр. Эдер алтоны сылладаах молодежтар биле тахсан хәжелиллер бил каялга. Ол ондолара бар даже. Ит үҥкүү кая үҥкүү таха диэн ирге түп түгүрүк. Били хәжеле битиддериге. Үдүк пая кая. Онта анара бу өттө кытыта, конечно, тух пай. Ол онду үһүйэннэх, ол үһүй ол үһүйэн ити баатарды жиңинен боллаана ити кэлбес диэн тугар үһүйэн халкы тебите. Ол онтон боллаана ол кыргыттар естиһэн кинилер атын пилемелер кэленнерче хери эрилеспиттерегин диэн наха элбэҕиннен омоҕо элбэх этинтен онтон быһатардыйт. Ону биһи буллаана ото туруорааччы постановщик хайда пара оҥорон хөп. Холобура биһиги ол өмүрэҕэ мэхсинэ хуоҕ оҥорбуппут просто мээне калтарыйан түспүт диэн темаҕа. Онно бу кэлэн жарыктаннаҕат. Бу аха хыларылыйтерин күлээппит. Ону ол билим бу балар хололор хуохтар итин народныйдан защиталаатылар или олиһин ыңыраликтер. Атаага отто билим бу в начале марта мустукпут. Оны ол апрель готтон туга обещайдаабыттара. По Верхоянскому улусу гастрольга де. Аңадыс бейгер ансамбль бытын. Эбээн культуратын тэнити таргаты де. Ден. Ото бага ханаабыт ден бейге көстүк канабыккалер республика жеки бараммыт. Оны өйөктере спонсордур көстүктере диэн диэн эрене бит. Хаянда барык бит деммит. Солгут суға бәтти. Сол буту айрай баа. Арас туққа үлелер боллаққа. Булар бола арас терелте үлелилдер. Холобура бу кини бола детский хандыр көлели. Бу кыз боланы омбудо детса карчана диэн детса көлели. Бир кызым средняя школа үлелери ти. Она Полина ханна теңине. Судебный пристав көлели. Бу кыз бола детса көлели реме кини бралар. Ити гуддук. От хөбеле былыргы комсомольская туох паролин калиле да разыти холобура умдан барандар хит хайылдар. Те молодецтар кыргыттар шө батык күлүү жаллар бу кыстир. Олаттарга бу ол эме. Ньоба мэҥэни мэҥэн, айыл дьуган мочонди, чулба солко чулбарыган, айыңаң удайыбдан, нүлдер няни чубани, нүлтен туган мүсемерем, неддеңе буддегелерем, нүлдер няни чубани, нүлтен туган мүсемерем, нелдеме үтневерем. Мин аттыбар олорор Валерия Иевна Максимова диэн хаҥа үпенделге кыттыста. Мария Ивановна Омосова диэн эмиэ хаҥа үпенделге кыттыста. Үпенделер аксакаллара солиспыт Мария Ильична Колесова диэн 2-3 сыл инниттен кыттылаах. Антонина Алексеевна Сотрудникова диэн эмиэ уруккуттан өр буолла сылдьыбыта үпенджел кыттылааҕа. Үпенджел диэн туоҕуй тылбаасатах? Үпэ диэн эбээ. Эбээлэр диэн биһиги элбэх эбээлэр буолан ыллаабыппыт. Ол иһин буоллаҕына бу эбээлэр диэн бөлөххө аат буолуохха наада диэн толкуй буолбута. Ол толкуй буолбутугар биһиги бу түгэһиир эбээннэрэ ыраах-ыраах олороммут аттыбытыгар үрэхтэр, эбээлэр, кыр эбээлэр сүүрэллэрин биһиги эбээлэр диэн ааттыыбыт. Ол онтон сирдэтэн үпээ диэн ааттан ааттааммыт биһи эбээлэрбитин үпэндэр диэн ааттаммыппыт. Ити урукку аксакаалларбыт дьүгүр Василий Гаврильевич Колесов диэн музыканнааҕа этибит. Ол бастакытын үпээттэн үпээлэр диэн ааттыаҥ диэбиттэр сөбүлэһэммит. Ити 2003 сыллаахха үпээлэр диэн ааты сүкпүппүтүттэн ыла күн бүгүнүгүтүгэр диэри бу үпээлэр хааламмыт, саҥа хастаабыт халына сылдьабыт. Биһи бастаан 12 этибит үпэндэлэргэ. Онтон саас баттаан бар билигин бу барбыт үпээлэр хаста хастааттары оттотунан хеттон биэс саастаахтар буоллубут. Ол иһин олор ыалдьан билиҥҥи туругунан бу бу бүгүҥҥү күннээҕинэн алта киһи билим куоракка баран таллар. Ону дьыл хонук кэлэн истэҕин ахсын киһини биир саас баттыыр буоллаҕа диэн урайыахтаахпыт, хаһан эрэ бүтүөхтээхпит. Ону халгааларбыт биһиги бу аҕайахта буолларбыт үпэндьэл диэн ааты суох оҥорумаарыбыт. Уонна үпэндьэл буоллаҕына уруккуттан эбээннии сиэри-туому тутуһарга ыччаттарга хаалларыахпыт, үгэстэрин үөрэтиэхпит диэн бастакытын оннук диэн тэрэммиппит. Ол иһин эбээннии ырыалары ыллыыбыт. 2003 сылын итинэ эбээлэр хор диэн ыллыыр курдук онтон элбэх устаммыт ырыа ыллыыр этибит. Ол хаҕана буоллаҕына эбээн Бытантай хаҥа тэриллэн улуус буолбута. Ол иһин биһиги эмиэ эбээннии ааттаныахпытын сөп диэми толкуйдааммыт 2003 сыллаахха айар дьиҥнээхтик Үпэндьэл диэн аатыламмыт күн бүгүҥҥүтүгэр дылы Үпэндьэл бөлөх диэн кыттыыны ылабыт. Сүүрбэ сыл буолбут уже. Сүүрбэ сылын ааста, сүүрбэ сыл үбүлүөйдаабыппыт. Бастакы үбүлүөйбүтүн уон сыллааҕы үбүлүөйбүтэ бу Үпэндьэл сылаас сулуһа суһума диэн кинигэни таһааттарбыппыт. Онтон 15 сылга буолла бу иккис кинигэбитин таһааттарбыппыт. Көмүс дорҕоон абылаҥа, абылаҥҥа угуйар диэн. Бу манна буолла биһиги бэйэбит хоһооннорбутун уон үөрэтэ сылдьар ырыаларбытын бэчээтэттэрбиппит. Бу туох барыта кинигэҕэ сурукка хааллаҕына үйэлээх буолар диэммит. Онтон мээнэ тылбытынан кэпсээн, ыллаан аастахпытына ол сотуллан хаалар диэн бу кинигэ оҥорторбуппут. Ол иһин икки кинигэлээхпит үпэнтэллэр. Ыллыыр ырыаҕытын иһин хомуйдаххыт тибэҕит. Хомуйан манна түспүппүт аха. Барытын. Бэҕит. Оттон аан бастаан хомулларгытыгар? Аан бастаан хомулларбытыгар буола биһиги аҥардас эбээн ырыаны дэҥ олох ирет тыллыыр этибит. Наар нууччалыы уонна хахалыы ырыалары. Даже сейчас тускалыыр этибит. Онтон үпэндьэл диэн ааттанан бараммыт биһи төкөллөнөн эбээни ырыаны уонна һээдьэлэри ыллыы кырыхпытынан ыллыыбыт. Ону хантан де булаҕытый хайдах? Онто ону булабыт диэтэххэ дьэ эбээни ырыалар иһин бааллар манна Зинаида Платоновна үлэлиһи Никулина кини буолла эбээни ырыаҕа тылларын ханиир этэ переводтуур этэ. Холор билигин барыта үчүгэй диэн ырыаны кини переводынан. эбээннии ыллыыллар, бар түшүө диэни. Холобур ити Лисура елочка диэн эми эбээннии тыла баар, ону урукку хастаапын билэр этэ, билиҥҥи хаҥа холобур хаҥалыы үөрэтиэхпитин эрэ наада буоллаҕа дии. Оччоҕуна аҥардас эбээннии буотах, атын атын тылтан тылбаастааҥҥыт эмиэ тылбаастааммыт эмиэ ыллыыбыт. Ыллыыгыт. Аха. Только биһиги буоллаҕына биһиэхэ онто эбээннии тылы манна оскуолаҕа да үөрэппэтэхпит, төрөппүттэрбит даҕаны эбээннии хаҥарар буоллахтарына холобур улахан буруй курдук этэ. Тоҕуонуллар анараа түлэргэ. Ол иһин эбээннии хаҥарбаппыт ол кистэлэҥ буолбатах. Но ол гынан баран айаскыт дьаҕастар иһин дьиэ иһинигэр холобур кут эҕэн үҥкүлүү эҕэн диэн дорообо диэн дуроба диэн эҕэн этэллэр этэ. Ол иһин оннук быстах тыллары бии хаҥарабыт иһин кыратык. Уонна адьас дьиҥниик маны атах тэпсэ олороммут ол уһуннук дойгохтооҕу туу кэпсээтиҥ биллиҥ эҕэн диэн кэпсэтиэхпитин сөп. Уонна уһуннук холобур бу хахалы кэпсэтэр курдук санаабытын кыайан билсибэппит. Оҕолорбут ити детсадка уонна оскуолаҕа иһин бастакы тугун ылаллар, началатын ылаллар. Кэнникитин кэнники онтон туруннахтарына эбээннии хаҥарыахтара диэн баҕа санаалаахпыт. Бары эбээннэргит да? Һуоҕум кутунан буоламан дьиҥнээх эбээн диэн айасаҕа бу олорооччуга даҕаны холобур Мария Ивановна олорор уонна мин буолан удачча. Но ол гынан баран мин олох эбээн үөрэммэтэҕим даҕаны, дьоннорум даҕаны эбээни хаҥарбатахтара, ыстаадаҕа дьоннор ол адьас кыра киирдэхпинэ эрэ хаҥараллар этэ. Мин аҥарым Далгаанка аҥарым эбэ. Эбиэнкэ. Мин Анаабыртан сылдьабын, Хаскылаапы үлэҕиттэн. Бэйэм манна киниип буолан кэлбитим 60 сыл буолла. Бу Пендель ансаамбылга киирбитим чэ 18-19 сыл буолла буолла. Аҥарым Далгаанка ийэм өттүнэн, аҕам өттүнэн эбэҥкабын. Оннара эбээннэр олохторун өйдүүгүн ба? Оттон кыралаан сылдьар этим кыра оҕо эрдэхпин стадаларга. Туприннар диэн онно бары? Мин Андруоһаба диэн. Андруоһаба диэн. Андруоһаба диэн. Тоҕун алта саастаах бабушканы быйыл устубут ме. Андросова Мария Уонна бу үпэндьэлгэ сылдьаммын оттон эбээннии ыллыырга үөрэнним үчүгэйэ диэн. Дойдубар олох бара иликпин кэнники кэмнэргэ. Кэнники араҕыстым да бу. Хайдах кэлэн хаалбыккын Иолланаабыттан? Манна киниип буолан кэлтим. Бастакыт. Ханнары билсэн бараҥҥыттан? Орто Халыматта кэлбиппит. Онтон Верхоянскайга икки сыл үлэлээбиппит. Онтон бэйэбээн Батантайга саһыл аҕалбыттарыгар ыҥырыыннан кэлбитим, ол курдук хаалбытым. Бэйэм саһыл үөрэхтээх, саһыл иитээччи үөрэхтээх. Ол аҕаны саһыл иитэллэр этэ да? Манна ферма баар этэ. Ол эстибитэ кэннэ детсадка үүр-баһыл үлэлээтим, оскуолаҕа үүр-баһыл үлэлээтим. Ол курдук сылдьабын. Ити имитэҕэ тигин дуу? Бэйэм имиттэбин. Хайыҥ өттүгэр эрэ имитэбин. Кыһын кыайан туохтаммат, дьиэҕэ кыайан бургайбат буолла. Таба тириитин? Таба тириитин. Харыы оҥорор. Үлэлээх баҕайы Үлэлээх. Ийэм имитээччи ону өйдөөн хааламмын отто имиттэр буолла. Бэйэм имиттэн тиктэбин. Эн хаһааҥҥыттан сылдьаҕын? Мин үпэндиэл хааланнаҕыттан сылдьабын. Бэйэм айа сахабын. Ханан да эбээним суох. Эбээннии билбэппин, киирбэппин дии сатаабытым даҕаны ону эмээхситтэргэ доҕор буолаҥҥын кытаат киирэ сатаа диэн көрдөспүттэрэ. Оттон киирбитим. Бэйэҥ хайа дойдугун? Бэйэм маннааҕабын. Ол эбээм булбатахпын дьонум ол Бэрхэйээн диэкилэр. Таҥаһыҥ сиэдэрэйэбэттии Таҥаспын кийиитим дикпитэ. Үксүбү киэнэ маннык этэ ол билиэн куоракка бааллар таҥас барыта биһиэни биирдэр этэ. Эмиэ туох дии сарыыды? Харыы барыта. Ыйааһына ыарахан баа буотахта? Оо, бу чэпчэки миини. Ыйаана. Киттиэрэ буолуо дии. Адьас буолла. Аны ки бүгүрэтин бүтүн ааҕар. Сууйаҕыт. Хуллубат. Ону ыраастыыллар. Хайда ыраастыыллар? Аты куруупаннан эҥин. Хотон. Ити краска уопсайынан уос краска тэҥинэ олох барбат. О. Ыраатта биһи маннык таҥныбыппыт. Бастакы ансаамбылга кэнниттэн бу балак билиэн бу эстиэхпитигэр дылы оттон таҥас бу бары биир этэ. Бу барта таба атаҕыттан бу харчыта диэн ааттанар дии тыһыгар баар буолар дии улахан буолуон муҥунньаллар онтон бу буола атаҕын төбөтү онтуттан хаалар төбөтү оннуктар аттаран онну бу кыраһаннарын оччо маннык сиидэрэй маннык быыллыыбыт оччо эти хүлүөттэр буолаллар хүлүөккэ буола тута сылдьыбат буоллаҥ маннык этэн кэлиэҕэ үгэргээҕэ маннык маннык үгэргээҕэ Оччоҕуна ити туох суолталаах? Бу мантык буола бэйэҥ тиллэһдьаа манна ханна баҕарар тэллэх ханна манна уураҕын ону дуур олорунан кэһэҕин чээн кэлбэт түбэспэт. Ото манна ханна тута сылдьыаххын куруман тута сылдьыҥ. Тута сылдьар буолла. Ол иһин бу эбээннэр үгэстэрэ холор туттар туохтар манна буолар кэһэллэр. Оччоҕуна хүппэт манна аҕалаҥ манна олороҥ тымныы хаар дьаҕан олоруҥ манна манна уураҕын манна олороҕун. Истэниэ ханна иһит олорон бараҥҥын холобур устуулга скамейка олордоххуна манна отобун киэргэ кэриэтэ манна кэтэ сылдьыаххын мэһэйдээбэт буолааччы ити Сүбай. Маннык итигэр элбэхтэр маннык итигэр дьон элбэхчэ кырдьык. Көрдөрүҥ эрэ хайдах оҥоһулларый? Туох диэн ааттанарый уонна ити? Бу былыр-былыргыттан кэлбит инструмент, ону биһиги туттаммыт бу музыкальный инструмент оҥостуохпутун сөп диэммит толкуйдааммыт. Бу таба муоһун оргутаммыт, туйахтарын, таба туйахтарын оргутан, тууран, бу тыҥырахтарын тэһэн, бу маннык колокольчиктары эбэммит өссө хос тыста үчүгэй чыҥкынас тыстаах буоллун диэн маннык оҥостобут бар. Онтон бу буолла эмиэ итинник, ол гынан баран бу барыта тыҥырахтары мунньан оҥоһуллубут инструмент эмиэ. От итини таһынан өссө бу хаҥалдар диэн баар. Бу буолла былыр хаҕана таба элбэҕин хаҕана ыраах баран хааллахтарына табалары маны монитор баайан кэһэллэр. Чэҥкээйи диэн ахалыта. Чэҥкэй. Эһэ. Ону биһиги холоб үнүстүрүмүөн оҥостому бу тыаһатар хамаанда диэн оҥостомут тыаһатар үнүстүрүмүөн оҥостом музыкальный үнүстүрүмүөн оҥосто сылдьабыт. Ол курдук эбэн бу билигин олохайдан музыкальный үнүстүрүмүөҥҥэ хайаама холобур бу хаалбыт туохтары төгүрүк бу холобур туох оҕолор туохта астарын хаатын харыыннан тастааммыт киэргэтэммит бу иһигэр онуман тааһы кыра мелкай таастар угабыт хоруоҥканы дуох маннык атын тыас тахсар бу таба аҕылы аҕылы сүүрэн эрэрин курдук ити барса бэйэ будумкатыттан оҥоһуллар үнүстүрүмүөннэр. Онтон бу чэҥкээйилэр. Ити буола халыҥдалар диэн чэҥкээйилэр. Урутаҕана мана табаҕа мана баайан кэһэлэр. Ырыых баһыртаан мана хантаана тыаһы буллаҕа дии. Ол тыаһын истэннэр. Хобо, хобо диэн баар буолар. Хобо диэн баар буолар. Ол буллаҕына туох диэн холобур. Хочуораан. Улахан чуораан. Ол чуорааннардаахпыт биһэми. Ол эмиэ тыаһыр. Онтон бу харыгыны кэпсээтэххэ була ынырык үлэлээх. Былыр бу эбэлэр буола бу алас дьиҥнээх харыгынан таба көхсүтүн тирииттит көхсүттэн иҥири хубуйаннар, хатараннар, ону тыыраннар, хапхатаннар бу маннык тигэллэр. Онтун буолаан айас дьиҥнээх туохха да илийбэт. Бу харыы буола араастаах, бу холобур мин кэтэ олорор тугум гиэнэ буола бу ыыстаах, ол иһин саархайдыҥы дьүһүннээх. Саһархай. Онтон бу хорохтор ыыһа уохтар, олор буоллаҕына бу маҕан дьүһүннээх буолаллар. Ол тоҕо ыыстыллар диэтэххинэ ууну кэстэххинэ ардах хайаатаҕына түспэт, өҥпөт, илийбэт, ынчыйбат, уонна буорту буолбат диэн. Онтон ыыһа уох туох буолар, харыы буоллаҕына сотору буорту буолан хаалар. Бу үрдээх элбэх үлэттэн оҥоһуллар баҕайы. Таба тириитин түүтүн туспа быһаҕын, онтон тугун туспа хайыын үрэҕин, онтон куосайдыыгын адьас элбэх үлэннэн тахсар. Ол иһин биир манныгы тигэргэр холобур айас биир сыллааҕы үлэҥ түмүгэ бу. Биһи улахан чүөчэлэргэ холобур үстэн тахсыбытым миэхэ. Ол үс таба тириитин үлэлиирдиин айас элбэх үлэ. Тугуҥ бары хаалан туран олох ханьыыгын дуо. Биһи ол үпэндиэлэр урут буола холобур барта тэҥ буоллун диэн биир киһиэхэ быстарабыт, холобур уонна бэйэбит тигэбит. Урутаҕана буолан аарбы илиинэн тигэр этибит. Ол ырыылаах төһө үтүктээҕиҥ иһин аны билигин нууччатыйаммыт уонна хайдаммыт туох чараас тугу массыынанан диэтэһинэ массыынанан тигэр буолан дөбөҥ буолбут. Урутаҕана барытын илиинэн тигэҕин олох Бу улахан бэйэлээх тугу илиннэн тигэр диэн хыра буоллаҕа дии. Аны киэргэтиэххэ наада, киэргэтиэххэ наада. Урукку эбээннэр буоллаҕына биһиги холобур халлааны, айылҕаны, сири, күнү ойуулаан үтүктэн ойуулуур эбиппит наар. Ону билигин буола биһиэнэ холобур синическэй. Тоҕо синическэй диэтэ бу килбэҕэр оҕуруолар элбикилэттээн көрсүппүт дии. Маны барыта хара маҕан от күөҕэ эрэ буоллаҕына хайдах эрэ киһини тугун тардыбат диэн болҕомтотун тардыбат диэн синическэй туохха тахсарга диир. Ол иһин холобур ити кыһыл таҥаска тигэммит ити үчүгэйдик көстөр, саһархайаан үчүгэйдик көстөр буолар дии. Ити Мария Ильична гиэнэ буоллаҕына киниитэ маастар, народный маастар. Ол иһин ойуута кини туппут ити адьас биллэр дии. Чочуонай уонна туох. Онто биһи бэйэбит тикпит буоллаҕына бу биллэр буолла. Ол маастарга Бу хайан иһигэр тугуй ити? Ырбаахыда бэтэр туох Ырбаахы биэтэстээх. Хуоха иһинээҕи туох Ээ, бу паартуга А, диэн. паартук диэн. Далаһа. Далыс диэн ааттар. Далыс диэн. Далыс диэн. Ээ. Далыс диэн. Бу далыһын эми араастаан дьэ кэпсиэхтэр уран тарбахтаахтар, уран уус тыллаахтар араастаан кэпсииллэр. Биһи буола үчүгэй иһирдэр барахсаттар урутаҕана Манна хоту иһир буолан наһаа элбэх туоһуруу хуох, хоруоҥка да хуох буоллаҕа. Ол иһин хүрүн туох бу хайаларбыт эрэ туохтара хааллар чэ былыргы туохтартан. Бу хайалар бу биһиэни бу Мария Ильична уонна миэни бу хайалар ойуулара бааллар. Ити түгэ иһирдэр ойуулара ити. Итин атын ойуу хаалбатка барта уларыйан, барта сценическэй кубулуйан, бар атын өйдөбүллээх буолан иһэр. Дигинэн урукку тугу олох хаалларбаха нигил дьиэ этэ. Ону буоллаҕына ким таҥаһа өссө кырыһыабай буолар, ким таҥаһа өссө үчүгэй көстүүлээх буолар диэн урукку туохпут сиэрбитин туоммутун наһаа улаханнык тутуспакка эдэр оҕолор араастаан оҥороллор. Оны кырдьаҕастар батыһыннар аатааман урукку тугунан бу хайаларбыт, туохтарбыт диэммит быһаараатыбыт. Туохтар үтэрими хайыҥ диэн үгэстэрин былыргылар туохтар. Ону Ону үксүтүгэр онтон хоруоҥканан тигиэҕин буола барса уларыйан хааллар, ити түөскэ кэтиир эни барса уларыйан эрэр. Онто уруппалаана маннык түү түү уонна манан хоруоҥка эрэ буолар буоллаҕа дии уонна маны бытырыста ону бүттэ. Худургу. Таба тууттан тыҥыраҕыттан инструменнар оҥорбуппут. Бу буллаана үрүҥ таба тыҥыраҕа. Наһаа туох бу наһаа элбэх буолбатах бу дефицитнэй соҕус материаллар. Тоҕо диэтэ үрүҥ табаны наһаа туохтары бааннар наһаа өлөр сатаабаттар. Айыргыллар. Айыргыллар аха. Тоҕо? Оттон туох аатар иитэр туох үрүҥ табабыт диэн били холу таҥара курдук туталлар кинилэр үрүҥ табаны. Уонна наһаа үрүҥ таба наһаа элбэх үөскээбэт. Үрүҥ таба бу эбээннэр таҥаралара наһаа элбээбэтиҥин холобур үрүҥ таба. Ол иһин бу туо биир эмэҥиҥ баар буллаҕына хайыһата өлөр сатаабаттар таҥара табата диэннэр. Хос тыаһаҥын үчүгэйдик тыаһаатын диэн бу туох билиҥҥи колокольчик курдук эбэн биэрэбит оччо тыаһа үчүгэй туох чуор буолар холобур. Отто бу буллаана хара туохтар бу туох таба гиэннэрэ бу буллаана туох тыаһа буллаана атыын атын бу туох оҕус бу тыастара айас атын атын тэҥ буолбатахтар холобур. Хайаан биир тыатын хайатаххына бу буллаана эмиэ туох таба атаҕын тугуттан бу халадьыас оргуттаҕын ол уҥуоҕуттан бу специально ылаҥҥа бу маны һууйан тараан туохтаан бу маны ыраастаан иҥнээн маннык инструмент оҥосторго буолбут туттуллар хаҥал да дэнэр бу холобур эмиэ оннук тыатарга туттабыт бу буллаҕына туох эмиэ маннык ити билиҥҥи хаҥа хаҥа үйэ ити чипсыларын туохтарын бу хааларыттан холобур бу маны тастааҥҥын эмиэ бу тыаһаат колокольчик бу тыаһаатын дьэ маннык кыра колокольчиктардаах уонна бу эмиэ киэргэтэҥҥин эмиэ холобур инструмент оҥостор Оттон бу буллаҕына туохтар бу сүөсэлэргэ киэргэлгэ диэн бу дьон кэтэн турдахына билбэттэрэ буолуо. Но бу буллаҕына эмиэ таба бу халадьыһы оргуппут уҥуохпутуттан бу кыра били таба манна кыра уҥуохтарыттан оҥоһуллубут бу оҕуруо буолар. Бу буллаҕына бу манна буллаҕына билиҥҥи тугуна ити тыҥырах кырааскатынан кырааскалаан биэрбиппит. Онно бу араһына өҥө онно хайаан биэрэн. Ити ортотугар атын Бу буллаҕына эмиэ ол же уҥуоҕуттан эмиэ бу ортотугар холобур маннык кэргэ курдук оҥороҥҥун эмиэ бу бу кыра уҥуохтар эмиэ бу барыта ман бу барыта таба уҥуоҕа уҥуоҕуттан оҥоһуллубут билиҥҥи кэр Онно маны холобур кылгата ээ маннык атыннык оҥороҥҥун бу маннык бэйэтинэн холобур щеткаҥын оҥоруоххун ускутунарга бу манныктар эмиэ оннук оҥороммун билигин уже элбэх оҕуруон да элбэх онно өссө манна уһун иҥин уҥуохтар бааллар курдук онон эмиэ маннык киэргэл оҥороҥҥун бурдук оҥорон таһаарыаххын холобур онно туохха дьоннор наһаа интэриэһиргииллэр Бу билигин кырааскаламмытын кэннэ буусса интэриэһинэй буолла бу. Бу туох уҥуохтарай диэн билигин бэйэбит да дьоммут билбэттэр бу. Холобур мин таба уҥуоҕуттан оҥордум диэтэх да диэн соһуйаллар. Вот. Онон айас табабытыттан барахсантан туох тордубат тугун да оттарбаппыт. Вот. Ити курдук. Эмиэ ыыһаммытта бу. Ити эми. Ыламматах ити буоллаҕына имитэргэ эмэх диэн уонна билигин чэй быыбархата диэннэн имитэллэр. Чэй быыбархатын имиттэххинэ эмиэ саһарха дьүннээх буолар. Алиен тус-туспа барда. Киһи киһи туттарыттан тутулуктаах. Бу мааны баҕайы курдук көстөрдүй? Бу до. Бу буолла хукуй диэн. Хукуй тымныы үрбэтин диэн бу барта. Бүтэй. Бүтэй. Киһи тоҥмот, ыһыарга олорон эрэн, холобур, кыра тыалаҕын түстэҕинэ хуп түрбэт. Онтон бу буоллаҕына адьас туох иһигэр буола ээ туохтор да иһигэр сытар эбээлэр кэтэр туохтара. Мааныга кэтэр таҥастара. Ол иһин кинилэр холобур мантыларын кэттэххэ бу туохтарын эрэ далыстарын да кэтэн баран эрэ сылдьыахтарын сөп. Бу эбээммит туга диэн холобур. Ол иһин бу маннык таҥна сылдьабыт диэн.